Don marli, ladak abang hedi neli ta Karbi Honghari pu amohor sine bathai le yo, non hedi nimarli atum lahai mohor sine bomlo. Pu mohor sine bomlo yo. Oh, non neli kedo hedi lapu West Karbi Anglong, pini abang hedi Arkoi achiklo niphai nerkep arni lo. Lapen pini abang hedi aron barim atum chingrum ameipi. Mane ladak abang ke heli longri pho, alongri labang ke Hamren, Rongkhang, Bithung, lapen Amreng Kopili. La hedi la longri pho kachetong pen abangsi pini ladak abang ke pilo aron barim chingrum ameipi kebi pon abang lo. All Karbi Anglong abang lide labang ke. La neli nung kedo abang hedi labang adonri abang lo yo. Labang adonri lo de. Ladak ke pining ningkan 2026 aningkan. Ladak hedi chengbong mate ladak Phelangpi along kebi pon la aron barim chingrum ameipi kebi pon athai along lo yo. Labang ke adonri abang lo. Monit dopik don marli, nonsi kevang loklok lang yo. Kam nang-ethe. Yo ho. Oi puthek kangtang, oi puthek kangtang, oi sung kangtang, oi sung kangtang, oi men kangtang, oi mun kangtang, oi sung kroikre, oi sung kroikre, oi sithe bongme, oi sithe rime, sareng nang chithe, sarung nang chithe, kumen nang chithe, kulong nang chithe, sukri sukri. Amreng Kopili lapen Hamren, Rongkhang, lapen Bithung. La hedi la longri pho si hedi pini ladak chiklo tu dak ada, ani tu dak ada, pini Honghari alam pasir, dak pasir, phalai, dak Allah. Hemphu Arnam, Honghari Arnam, Hemphu Arnam. Oh, non abang hedi mei kangpu lo non abang ke dun tang ejet lo, anke non next program abang kopilo ke chini lo. Anke non abang hedi kethe arui sapu atum along pen le nelitum hedi nang chupon thu nang non ke. Amei along lason mi choningri lo. Je pini ma amei along laso labangso along choningri dun tung lo labang ke. Ilitum Karbi Honghari aso lo atum mane. Ete hang along nong hang chi, nong ang abang kachihi abang ington nangpo pusi neli abang choningri lo. Lasi lahelo alam ke abang ke ilitum hako pen sami.